Ũla wokitĩa kĩvĩla kya ũyũmbe wa Kibwezi East Willy Malile nĩwenda ĩlembeta ya Ũkamba kũũngama na ũkwata mbau ndongoi ya kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kũtw'ĩka president ũsakũaninĩ mũnene twendete. Nĩwaweta ũtongoi ũla wĩvo oyu wa President William Ruto usũĩtwe nĩ ũlũsani wa ngangany'a na wemetwe nĩ kũtongosya. Ken Mũlinge na maũvoo. Willy Malile nĩwaweta mawĩkĩo ala maendee ũkũsĩwa vaa nthĩ ya Kenya mĩvĩanĩ ya ũiiti, kĩsomo na ũlũsani ũteũthela maumanĩtwe na ũtongoi wĩ na mawĩkĩo wa Kenya Kwanza wa President William Ruto. Vau weta ndongoi ya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwe ũsũngĩo mwĩthĩanu wa kũvĩndũa nthĩ ya Kenya. Mbaitũ vala ĩvinda ĩvikie, Kalonzo wa Musyoka, o na kwekwata, vaingwa ĩvinda yĩngĩ ĩkavika ĩseo mbee wa yĩĩ. Na twakengwa nĩ mũndũ wa mbaa Kasongo na ũko woo, twesa kũ make mistake. O na mwethukĩĩsya Bishop Muheria aineena, ĩthe wa Catholic, kũu kwitũ, nĩmwĩw'aa nĩ wasya mũnene. Aiasya Kasongo ndeũthũkũma nesa. Nĩvethĩwa Bishop ndeũneena ũu ĩ, Malile akatũngĩla kyu nĩwakosa. Nyie ndyaneena kĩla Bishop aũneena. Twĩkesa kwĩtĩkĩla ngũa sya Kasongo kũu kwitũ. Hatutakubali. Kwoou tũtindĩkei mũndũ wĩtawa Kalonzo wa Musyoka. Kavindanĩ kau Malile nĩwatũla mũtĩ mũmbunge wa Kibwezi East Jessica Mbalu kwa amwe ma mawĩkĩo ala maendee ũkũsĩwa kĩlĩonĩ kĩu na mũno maũndũnĩ ma wanya wa mwaki wa sitima. Mwakilishi ũsu wa mũyũmbe, yu nĩtũũkũtũma ndeto sya w'o kũla kwĩ mũyũmbe. Ũkamwĩe yũmbũnĩ nĩ Kenya na vai sitima. Yũmbũnĩ. Yũmbũnĩ yĩ Kenya. Nũndũ vaitonyeka tũketha twĩ na Tsavo Secondary School, tũketha twĩ na Yũmbũnĩ Primary School, tũketha twĩ na population nene mũno vyũ vaa, na ũyĩthĩa andũ makonea stima vyũ sasa kũndũ kwĩtawa Nthongonĩ. Haiwezekani. Myaka 15, yu ũkasya wenda kwongelwa ĩngĩ ĩtano, wĩtha wĩka wĩa mwaũ ũnaemiwe nĩ kwĩka myaka 15? Kwa ũu, nĩtũkwenda ũyũmbe ũsu ũvikĩe mũyũmbe. Malile ũngĩ ĩtũla mũtĩ ĩseso ya wanya wa basarĩ kĩlio mbungenĩ kĩu ĩta yĩthĩĩtwe yusũĩtwe nĩ ũlũsani vate wonany'o wa ũndũ ilovia sya CDF syĩthĩĩtwe iitũmĩka. Mũyũmbe ũmũnthĩ ekwata milioni 180 sya kũka ũthũkũma andũ. Akosa milioni 80, akanenga kĩla kana 10,000. Isu nĩ syana 8,000. Kwa ũkuvĩ kĩla ward nĩ syana 2,000. Akaola mbesa ikavika 5,000, eka ũnengana itatũ. Akavika 5,000. Isu nĩ syana 16,000. Twĩna polling station 160 nthĩnĩ wa Kibwezi constituency. Syana 16,000 veta vaimaanisha kĩla polling station nĩ syana 100 iinengwa basarĩ. Wĩthĩa father, syana ila syetawa kwaku na asyai kĩla wakyumwa, father twĩkala na kana kaa ta nĩkalũngilw'e, thĩna ũsu nĩwathela, tũkanengane basarĩ vate ũlũsani. Tũkũnei wĩa ũũ, nũndũ wĩa wa ũtongoi wĩthaa umĩte kwa Ngai, ti kũnei na kĩkĩo kya Ngai. Ti ekei kũthĩny'a andũ aa matũsakũie. MP e vaa yĩ Mbuvu. Okĩte ũsisya kĩwanza ũnekie milioni 4 kĩtwe mũthanga. Milioni 4 kĩtwe mũthanga. Mũthanga. O na kamũtĩ ũkewa ũkakue na ĩng'oi, na kĩveti kĩngĩ kĩikua na ĩkasya, na kĩngĩ kĩikua na mũongo, na mwĩnengwa milioni 4, ti kwĩta kĩwanza kĩketha kĩlĩ nesa. Na imbesa isyoka vaa kĩsionĩ. Lakini ũ contractor aithi kuma kũndũ kwĩtawa Sultan Hamud. Na yetwa, na ĩla kwĩta mũthanga, na nĩvo imbesa, na mũthi wa kũnanga imoko. Haiwezekani, Janet, fikisha ripoti ĩsu. Fikisha hiyo ripoti tafadhali. Mũtongoi TV kuma Yũmbũnĩ, Ĩvingonĩ Nzambanĩ, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.